Azul fell-awen, yid-wen Ḥesni Xewwaṣ, Larebɛa n At Yiraten. Bon, d yiwet n tmeṭṭut i iqeddcen ɣef useḥbiber n twennaḍt, iqeddcen ɣef ufras, aɛzal akk iḍumman, ṣṣifa iḍumman, ama d ddjaj, plastique, l'aluminium, lakk d ukarṭun, bla ma ttuɣ icelman-agi nessexdam yal ass di tkuzint, ama d icelman n lxeḍra, n lfakya, telwa, lqahwa, lakk d icelman n tmellalin, ula d widak ḥerzeɣ-ten, yella wanda ten-ttawiɣ ar umkan anda ttuɣalen après 4 wagguren, ttuɣalen d l'engrais à 100% naturel, yelha i wakal, yelha i tfellaḥt. Voilà. Asirem-iw, ncallah, d lemɛawna, ḍelbeɣ lemɛawna tameqqrant i widak i teɛna temsalt, i wakken ad ɣ-d-mudden ttawilat, i wakken ad neffeɣ ɣer berra, ad nettoyer, axaṭer leqdic-iw ur yeqqim ara kan deg uxxam. Akken qqareɣ, d taḥirafit, le travail artisanal, umeɛna d anda qeddceɣ di berra, ttnettoyeɣ, ttbrikuliɣ akka les poubelles ma ttafeɣ terreẓ, akka deg trottoir diɣen ma afeɣ yumes neɣ acu, ttɛaraḍeɣ i wakken ad t-nettoyeɣ, i wakken ur yeṭṭur ara tawennaḍt. Tura nekkini asirem-iw, ncallah, ad nɛawed amek, ad nɛawed tamuɣli i la poubelle. Au lieu ad tettwaḍeqqer kan akka, ilaq ad nexdem afras, aɛzal iḍumman. Voilà.